дагы бордун иш бөлүп кетип калган, анау төбөдөгү асфальт менен анау. Мынандай базар ма? Биенки анау бул мына нени кайненин ичинде тур мына аялды. Кайрап. Биздин барып жүргөнүбүз башка базар, ана жакта трассанын боюнда, ай жолдун боюнда туруп кара кетип жаткан. Ассалам. Асхат пен Дәулет береді ғой. Асхат пен Дәулет болды тұратын бір ауыз сөз. Қаяқта жүр екен? Асхат осы жерде, Дәулет ар жақта жүр. Анаяқта тұрушы еді ғой Асхат? Иә, Асхат осы жерде. Түрлерін көрсетіп қойыңдар ма? Жетісі оны әр шетекті білесіз. Асеке, Зәкир. Қайрат арты ғой мынау. Анау жақ бас жағы. Қайнамасынан Америкадан болып келген екен да қазір. Сөйтіпкілер жақсы көреді осындай. Басқа бір жаққа кіріп кеттім ба деп сұрасам. Анадай жолмен жүріп келіп жүрген бізге тұрып білмеймін. Абайла, мама.